Lero pa Nyasa VoiceBox pano ndi anthu osiyanasiyana amene amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tafuna tikubweretsereni mawu a bambo Phalombe Big Boy. Iwowa akunena kuti ayi Amalawi, 2025 tinkamudikirira uja wangotsala masiku tochepa kuti tifike ndipo nthawi tsopano yakwana kuti tonse tigwirirane manja ndi kubwerera ku chipani chokondedwa cha Democratic Progressive Party, dpp. Iwowa ndithu ngati Mmalawi wina aliyense pano ali ndi zifukwa zawo zimene akuona ngati kuti ayi bola kubwerera ku chipani cha dpp kusiyana ndi kuti tipitirize ndi ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party pansi pa utsogoleri wa a Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti a Phalombe Big Boy akuti bwanji pa nkhani imeneyi lero pa Nyasa VoiceBox. Mwadzuka bwanji Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli? Ndikudziwa kuti tili mu mpanipani kapena tili mu nyengo yoti sitikudziwa kuti kodi dziko lathu la Malawi likupita kuti tsopano. Pamene patuluka Commission of Inquiry ija imene ikulongosola china chilichonse, imene ikulongosola mmene zilili ngakhale kwinako apipilisa koma zoti tiziwe pa ziko lino lapansi palibepo chinsisi. Tsiku limene tikapita panzera kukamvotera Chakwera tinali okondwera, tinali onyadira kuti iyayi Chakwera ndi president amene atatengere Amalawi ku Canaan. Koma panopa tiziwe kuti tili mmanja mwa satana osati mmanjaso mwa munthu wa Mulungu ayi. Panopa Chakwera waonesa kuti ndi satana otumidwa. A Lazarus Chakwera sakufuna kuthandiza ife Amalawi koma iwowo akufuna kuzipanga kukhala munthu wina wake akuziwa kuti kusogoloku kubwera zakuti zakuti koma pa imfa ya Chilima a Chakwera kuyenereka kulankhula zinthu zomveka. Chakwera akuyenereka kulankhula zinthu zomveka. Chifukwa chani ndikunena izizo? Ndikunena izizo chifukwa choti ngati Chilima waphedwa ndiye kuti wapangisa kuti aphedwe amene anali pasogolo ndiye kuti ndi Chakwera. Chakwera ndi amene anatuma anthu amene aja, ndipo anthu onse amene akhuzidwa ndi imfa ya Chilima ija akuyenereka kumangidwa. This is Phalombe Big Boy. Ngati kapena kuli koti kutha kwa ziko tizionere limodzi, komano achakwera akuyenereka kumangidwa. Palibepo zinthu zoti kapena tizikati tizipembezerana kuti kapena awa ndi a president mwakuti mwakuti ayi. Amene mwampha uja anali munthu. Anthu ena 8 aja mwapha aja ndi anthu ngati inuyo mmene mukupumira. Ndiye sitikufuna kumamva zinthu zonama. Sitikufuna kumaona zinthu mwadala ndi kumalemba anthu ena ganyu ndi kumakamba zinthu zopanda ntchito. Mwalemba bwanji anthu ganyu nkumasokoneza chilungamo? Ah, boma ndi lomweli. Atiyemo ntiwaleni ujeni amene uja anapita basi. Inu akanakhala abambo anu kuphedwa kwaphedwa Chilima muja, mukanakhala pansi ndi kumawauza anthu kuti iyayi tiyemoni zimenezo tizitaye. Ndinu anthu omvetsa chisoni a MCP. Ndipo ndikukhulupirira kuti 2025 uja tikandikira uja tasala ndi masiku owerengeka tsopano kuti tifike ku 2025 tichose izizo. Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli, konzekani kumenya nkhondo yochosa mtsogoleri pa mpando. Ndinetu Phalombe Big Boy. Tiyemoni timenyeni nkhondo, ngakhale ayesese kubera mwa mtundu wanji, koma tiyemoni tisaperekeni mpata kwa chisiru. Sitikamba kuti kapena aliyense pa dziko lino lapansi amakhala ndi zofowoka zache. Ngati tinaona Dr. Saulos Chilima ali ndi zofowoka zawo, zinalibe vuto chifukwa zimenezozo tinayenereka Dr. Saulos Chilima aja akhalepo azilongosole okha amene tiziwe kuti kodi mavuto awo ali pati, osati wina ache akangoadula moyo ndikukaphera ku Chikangawa nkhani yofuna koni palibe. Palibe. Ndiye tiyemoni Amalawi tonse timvane chimodzi, timvane Chimvano cha mavu kuti uyuyo Chakwera 2025 akuyenereka kuchoka, uyuyo Chakwera milandu ikuyenereka kuyambika, wapha Chilima. Kodi kukanakhala kuti ndine kapena ndi iweyo wapha munthu, sungamangidwe? A Richard Chimwendo Banda akuyenereka kumangidwa, a Ken Zikhale Ng'oma akuyenereka kumangidwa. Ndeno chinthu choti tikakhale tizikakambirana kapena tikakhale tizikauzana zinthu zopusa kuti apapo iyayi, boma ndi lomweli. Kulibeko boma ndi lomweli, kulibeko boma ndi lomweli. Boma iliyo likuyenereka kupita, kulibeko boma ndi lomweli. Nyawu zonse zikuyenereka kupita. Mwaonesa moyo woyipa. 2025 tiyeni Amalawi tonse tivotere apa Peter Mutharika. Tiyemoni tibwerereni ku DPP. Zipani zonse zazing'ono-zing'ono, tiyemoni tibwerereni ku DPP. Tiyemoni timangeni umodzi ndi chipani cha DPP, tichosepo izi. Tikapanga mgwirizano, ngati tonse Amalawi tingagwirizane kuti tichose munthu uyuyo, tikuyenereka kutani? Kugwirizana ndi kuchosa china chilichonse. MCP kuti ichoke pa mpando, tikuyenereka kugwirizana. Ngati sitikugwirizana Malawi, sitingachose MCP. Ngati tikufuna kuti wina azipanga zake, wina azipanga zake, ndiye kuti MCP acha azitenga machansi ambiri. Ndeno ndikufuna ndikuwuzeni Amalawi, nthawi yakwana. 2025 tikamudikira uja wakwana tsopano kuti MCP ituluke mboma, MCP ichoke mboma. Ndiye tisakhale kumakhala ndi nkhwizi yaye DPP ye makuti makuti. Tiyemo ndibwerere ku DPP kokuja, ndi kumene kuli bwino, ndi kumene timagula fertilizer ochepa, ndi kumene timadya zinthu zochipa, ndi kumene timakwanisa kugula sopo osambira ochipa, ndi kumene timakwanisa kugula mafuta a galimoto, mafuta ophikira. Zonse zinali zochipa, zinali fair kwa ife a Malawi. Lero china chilichonse chili mwamba, kukuwuzani kuti moyo ndi omwewo, zinthu zotu zinali zosika. Amalawi anzanga, osagona. Amalawi anzanga, osalolera kuti wina achi atipondereze ndi ufulu wathu, osalolera. Tiyemo tivotereni DPP, tisavotereso chipani chopanda ntchito. Tiyemo tivotereni DPP. Adaliso Kabambe, gwirisisani chipani cha UTM, chiyendeseni, ndipo chipani cha UTM chikhale champhamvu. Wina aliyense, ngati inuyo munasankhidwa kukhala president wa chipani chimenecho, inuyo yendesani chipanicho, osati muzipanga za anthu. Yendesani chipanicho, zusani mphamvu zache mmene amapangira mwini wake. Tikuziwa kuti simfika pamene pakapanga mwinache, koma yeserani tione kuti chipani cha UTM chili ndi mphamvu zotani. Koma pano pa nthawi yatha. Tiye tivotereni apa Peter Mutharika, tiye tivotereni DPP. This is Palombe Big Boy. Ngati pali ena akutumidwa kumapanga mapropaganda kama social media, kumapanga zichani zopanda ntchito, komanso ndikufuna ndilankhule palatola nkhani ena akafuna kumujambula afa Peter Mutharika, akumujambula momunyoza. Chifukwa chani mukumujambula zoti anthu ena azipeza zolankhula? Chifukwa chani? Ngati inuyo atola nkhani simufuna kupita kapena kumene kuli apa Peter Mutharika, ngati mukuziwa kuti ndinu a MCP, kuli bwino mungokhala, osamajambula munthu momunyozesa kuti anthu anu azipeza zolankhula. Muzikhala ndi shame m'maganizo mwanu, mmitu mwanu mwe, inuyo amene mumajambula president ngati amene uja ndikukamujambula mosachita bwino kuti anthu anu azipeza zolankhula. Apa Peter Mutharika sana akalambe, mwakalamba ndinu amene mulibe nzeru zoyendesera dziko lino la Malawi. Chakwera ni munthu wokalamba. Chifukwa chani? Akulephera kuyendesa dziko la Malawi, anthu akulephera kudya mu dziko lino la Malawi, ndiye kuti Chakwerayo ndokalamba. Afa Peter Mutharika ndi mnyamata, chifukwa afa Peter Mutharika leroli atati abwerere pa mpando, ndiye kuti china chilichonse chikhala bwinobwino, aliyense azidya. Ndiye wakalamba ndi ndani? Wakalamba Chakwera ndi okalamba chifukwa saziwa chimene akupanga pampano. Chakwera ndi okalamba chifukwa iyeyo ndi sizinamtole, chiziwa iye ndi kuba. Muziko lino la Malawi sitifuna makape. Muziko lino la Malawi sitifuna zisilu ngati Chakwera. Lero tionani wapha Chilima, anthu ena anu mukumpanga defend. Mwatenga ngati Chilima uja ndi nkhuku, mwatenga ngati amayi Zimbiri ndi nkhuku. Anthu amene aja anali ofunikiratu kumabanja kwawo. Simungakhale muzikasangalala, muzikakondwera kuti achakwera yaye deliver deliver. Chakwera deliver kuti? Who is Chakwera muziko lino la Malawi? Munthu saziwa china chilichonse, mafuta palibe, anapita ku Dubai uko, palibe chimene wabweresa, angozungulira basi kusowa zochita. Munthu wopanda ubongo, munthu wopanda nzeru, ndiye ndi Chakwera. Mu zina la Yesu Khristu, Chakwera kuyenereka kulandira chilango, kumangidwa. Ndine Phalombe Big. Pa imfa ya Chilima, chilungamo chioneke, tione nduna zonse, onse okhuzidwa ndi imfa ya Chilima, onse tione akumangidwa. Ndikanakhala ngati ineyo ndapanga zimenezo, pano muli kukulukuku kumandifunafuna, kukanipasa ma section opanda ntchito. Kuphedwa kwa Chilima, tione anthu akumangidwa, tione kuti ziko likuyenda bwinobwino, tione anthu amene anatengapo gawo, tione a Richard Chimwendo Banda akukalowa ku ndende. Ndizakhala osangalala.